Vraagteken. De liefde bezingen is kinderspel. Je hoeft er maar door geraakt te zijn en de woorden buitelen over elkaar. Ook het heelal is goed te doen. Wie zocht niet van kindsbeen af naar oorsprong en verlossing? Maar die laatste fase van je levensreis, met aan weerszij hagen die het zicht ontnemen, opgaand in een steilte van steen, waar verlies en wilskracht je lot bepalen, woorden gaan haperen en bevriezen, vat die maar samen in een vraagteken. Zoals er volken zijn die hun God niet noemen, maar uit eerbied duiden met een symbool. Zoals een bergtop dat doet met het grootse zwijgen van sneeuw. Mirnser Klif vandaag. Wat wazig is vandaag, was gisteren nog helder. De ijstijdelijke zwerfsteen die het meerblauw wil ontstijgen. De bleke windturbines ver nabij. De groene glooiing waar ergens Urk moet liggen. En rechts de oeverlijn, meanderend naar zee. De vissersschepen met in hun netten blinkende vangst. Ze zijn al lang voorbij. Zoals de levens die je leiden, ver van hier. De liefdes en vrienden van toen, hun ogen glinsterend als sneeuwgoud. Ze verdampten in de fuiken van de tijd. En wat vaststond, wrikt en raakt op drift. Was het daar met die en die of is het enkel fantasie? Ontdaan van historie en decor, alsof iemand je knipte uit een foto, sta je voor een eindig vergezicht. Het achterloze water als onverzoenlijk tegenwicht. Het helderst is het waas dat over alles ligt. Ut it ritme fan Rixt Thuiskomst. Hartgrondig tegen de dood geleefd, tot iets onverwacht je spiegelt. Een gedicht bijvoorbeeld. Zo broos dat je nooit dacht dat het bestond. Dat zich wringt uit al je poriën, opstaat van het papier en je aankijkt als een ree. Dat is nog eens thuiskomen. Zien wie je bent op dit momint.